Hala 125th amendment along J.I. Kathar kachedondun mane pilo. BJP pen APHLC ke isivet. Lasi latum angbong kachetong. अभी एक फैशन हो गया है, अभी एक फैशन हो गया है, आंबेडकर, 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 आंबेडकर। इतना नाम अगर भगवान का लेते तो सात जन्मों तक स्वर्ग मिल जाता। अच्छी बात है। Songni dokok, songthom dokok, song ko-an dong do-i ne neli labang chinine he. Sitame kecheng pen ta APHLC atum chokche. J.I. Kathar kachari APHLC atum pulo, alangtum ke hadak non ke state government atum BJP atum abang pulo 125th amendment along abang alangtum ke pu lahelo mati. Je Sixth Schedule along mane Fifth Schedule administration lut nai, ladak free nai pu. Sixth Schedule ke free aphan si alangtum kaningje. Sitame laso along abangke hula J.I. Kathar abang ta ningjelo. Netum ke hadak ke Gram Panchayat pulo Karbi Anglong amen larphak nang, Servan kep pu nang pu, Servan kep J.I. Kathar chini ma? Servan kep pi aphansi pulo J.I. Kathar chini ma? Chinine. Lasi latum la ove kimi, lo kethek ove kimi aphan penang an tovar manghu kejapon dolo. Lasi labangso tovar manghu kejapon abang ta la nelitum J.I. Kathar hai aphan punon, BJP aphan punon, Karbi Anglong ove kimi aphan tovar kangram japonri, pamanghuri. Laso abangsi nelitum pulo lapen latum chebohonglo, leadership angbong chebohonglo. Lapen BJP pen APHLC ke klangdaklo mati. Hala 125th amendment along J.I. Kathar kachedondun mane pilo. BJP pen APHLC ke isivet. Lasi latum angbong kachetonte do tahai, pene a political a gimmick do tahai, game do tahai. Kopine a policy do tahai. Monit aphan pamanghu aphan. Athe non klangdaklo mati. Sixth Schedule aputhak a-attack ke BJP lapen APHLC atum chingrumpetsi Sixth Schedule aphan ka-attack. Laso alam klangdaklo mati. Lasi laso alam chechinisi non abangke akaprek anat tok keklemlo. La-anchotlo. Nanglitum chini, Karbi Anglong arlo non ilitum a Karbi Sixth Schedule nangkephriji aphan ta BJP asorkar atum non sikbom. 125th amendment ajoine pen Sixth Schedule aphan nangkephriji aphan kabor-i ilitum theklonglo. Lapen India adang thepi kedo Doctor B.R. Ambedkar ketok ateng pensi India kachari aron lo ilitum kelong. Lapen Sixth Schedule ilitum kelong, Karbi Anglong Sixth Schedule kelong ta B.R. Ambedkar ajoine si ilitum lo. Sitame laso Ambedkar aphan langplotsi pini Union Home Minister Amit Shah sonson ke alangliphan kiputot, kipurem. Lasi lake nelitum Congress party pen chedon thekthe. Athema laso alam jongsi nelitum chedon pulote ilitum dak Karbi Anglong ke Sixth Schedule nangne pu alamsi ilitum abangke tinrongpo. Non akaprek kaprek a-party atum dak ilitum theklonglo. Ladak abangke Sixth Schedule aputhak isi a-attack si kevan. Non BJP a-government atum dak Karbi Anglong, Team Karbi Anglong punon, Tuliram Ronghang hai kachari labangso BJP a-government atum abangke, mane Sixth Schedule aphan kephriji a-step si kedeng. J.I. Kathar daksi kachedondun. Jayanta Rongpi ta daksi kachedondun. Lalo pulote ilitum nalo dampo. Karbi Anglong arat atum nalo dampo. Lasi patirpi abang ave. Lasi Karbi Anglong arat atum aphan Sixth Schedule kephriji aphan koson ma kabor-i, India along ta akaprek kaprek ST, SC, lapen akaprek backward classes, akaprek kaprek laso constitutional right mokha ta kapaveji aphansi BJP a-government atum sengbom, sikbom, bor-ibom. Lapen akethepi alam abang lahenlo, je Indian a-constitution aphan kekroikre ajoine si pini ke B.R. Ambedkar aphansi kipu. Aphong, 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 Ambedkar, Ambedkar pu lapu-an nangtum arnam aphan amen enlo puson ove throksi nangtum sining angsong si dolongji he pusi kipu mati. Lasi ilitum a, neli BJP atum aphan thandakji, pudakji nangtum abang lahelo, B.R. Ambedkar ke arnam thek sose. Athe Karbi atum ha Ambedkar peprang manlo, pini doctor na penlo manlong Karbi atum. Engineer na penlo manlong. Lalo mati, bhari bhari a-officer kosonsi Karbi atum along kelonglo. Kosonlo lo kacharlo longpo. Pini mane master degree le enlo, mane graduation enlo, mane PhD klemlo, mane professor manlo. Karbi atum aphan laso avarsai manlo pi. Laso avarsai ke Indian Constitution nangpilo. Indian Constitution ajoine si ilitum lahai avarsai longlo. Lapen laso Indian Constitution kekim abang amatlo. Lake B.R. Ambedkar lo. Lasi neli kadokave Karbi Anglong arlo kedo asitina akaprek akhei aphan pudamledetlo he. Jasemet inglong aso aphan abangke, je ilitum kelong nangji Sixth Schedule a-right abangke ilitum dothip nangji lapen laso kachesong ke, na nelitum kapangchenglo Congress Party pen ke, lapen ladak tovar aklong pen nelitum pangchenglok up to Parliament. up to parliament nelitum laso abang chesongji, lapen all India si nelitum chesongji. Anchot.